txawj sib hlub niaj hnub sib tuag, thiaj li rau tso mus nyob puag ntuj. Yuav yog thaum twg Hmoob thiaj sib hlub? Luag tias Hmoob yog cov nas txob fab, tsis txawj sib pab niaj hnub sib cav. Yav twg Hmoob nphav ces puas tsuaj tag, yuav yog thaum twg Hmoob thiaj yuav dag. Ntawm no nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob tsis hais nyob lub teb chaws twg na. Kuv tuaj tham no tsis tas yuav qhia kuv lub npe, nej tsis paub kuv ces kuv twb tsis paub nej ces nej thiab peb ces taub hau sib txig thiab sib luag xwb na. Hmoob tib yam xwb tsis muaj ib tug yuav mus taub hau yuav txig nto ntuj os. Kuv los yeej yog me nyuam neeg, nej los me nyuam neeg xwb, tsuas nej muaj kev kawm zoo nkaus li nej tsab ntse xwb os. Kuv tsis muaj kev kawm ces kuv hais lus ces zoo nkaus kuv tsab ntse thiab tsab ruam ua ke hauv na. Kuv tuaj tham no yog kuv tsis koom tes, tsis rau tes cov dej num no, kuv yeej tsis hais kuv yeej tsis tham na. Kuv yog ib tug koom tes rau tes rau tej dej num no hais tias saub pob caum ntoo, saub pob caum hmab pob caum ntoo, saub tshab yaj thawj, saub qos npua, saub toov laj. Kuv yog nrog cov saub no nyob ntag. Thiab tseem muaj ib co saub ntxhw hu tau hais tias Ov Pos Los Cob Fab thiab Niam Hoos. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, thaum kuv hais cov saub no tas kuv yuav tig hais cov saub nyob txawv teb chaws. Thawj thawj kauj ruam no kuv tham txog cov saub nyob rau lub teb chaws Los Tsuas saub pob caum ntoo na. Cov saub pob caum ntoo no mas lawv lub ncauj qab zib nplag qab ntse xwb, lawv mas hais muaj kheeb muaj khawm kawg, tab sis ntsia lawv tes dej num, lawv muab lawv tej kwv tej tij dog pes dig coj los mus ua tus thawj coj loj tshaj plaws, sav phooj sav sim tshaj plaws, lib phav npe phuaj tshaj plaws. Tej niag me nyuam tub thaum tsov rog swb ntiaj teb zaum ob, nyuam qhuav yug los twb tsis tau yug, tom qab no muaj 15 xyoo ces cov saub no muab lawv cov tub ki coj los mus ua zaws huj zaws las zaws pej, nais phu nais pha. Tej tus me nyuam zaus xwb ces cov saub no twb muab coj los cav tab, muab coj los mus nce qeb zaum roob hais tias yog zaws huj zaws las zaws pej los yog zaws kuj cheem zaws pej cheem zaws pej tsim tiaj pej zaws las tsim tiaj nav no nais phu ntlis phu nthus na. Kuv paub lus saub siab, vim cas saub tis ces kuv cia li hais lawv yus saub qab. Tej tus niag me nyuam tub dog dig koob mais kas mus twb tsis paub, muab coj los mus ua koob zeej kav thiab zaws roos. Tus koob zeej kav ces tus FBI los mas, tus zaws roos ces tus xa los vav los mas. Cov lus no nej cov Hmoob txawv teb chaws xyov paub puas txog na. Kuv xam maj nyeem tau lawv cov qeb kab theem ntawm saub cov lus na. Saub muab tej tus me nyuam dog dig paub tus nyuag ntawv Hmoob keem keeb keem keej keem coj los mus ua chav fais ib hoob kas ib, chav fais ob hoob kas ob, chav fais peb hoob kas peb na, chav fais na. Muab los mus ua cag nrag cag nroog ib lub na, cob mws cob khueem na. Nej paub hais tias cag nroog ces yog cob mws, cag nrag ces cob khueem na. Kuv muab qhov no los ntsia tas ces kuv hais tias ntshe yuav yog dag txog thaum kawg dag tiag. Thaum koj mus ntsib saub tas ces koj muab lub tswv yim tias ua li qhov no mas yuav tsis tau, ua qhov no mas peb yuav siv mas saub tsis nyiam koj kiag. Thaum saub tsis nyiam koj ces saub tig los thov hais tias koj rov phom thov koj yws nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas hauv mus os ne. Koj cov tub rog mus luag tas lawm koj puas muab kawg tau cia rau qhov twg? Tus kheej tuaj teb hais tias kuv cov phom mas thaum kuv cov tub rog rov mus luag tas lawv niam lawv txiv tuaj voos dhau lawm ces mloog lub teb lub chaw sawv daws kho los seem xwb ces kuv muab tso mus luag tas cov phom nyob tag nrho. Yog li no kom muab qiv rau kuv los. Thaum ntawd kuv ntsia saub cov lus tas ces kuv tias nws nyob nws lwj tas los zoo tshaj, kuv yuav tsis tau qiv rau leej twg. Vim koj muab cov me nyuam yaus coj los mus ua qeb kab theem siab dhau lawm no los tsis zoo hais ces tsis muab rau koj. Hnub kuv xav tso no ces thaum sawv kev los ces txhob tos. Yus pom xeeb ua ib tug saub no yus tsis muaj riam muaj phom yus tseem yuav tos tus me nyuam neeg yus riam phom khiav tawm, tseem yuav tau luag tej riam phom, luag tso cov tub rog mus luaj tas lawm no mej ntshe xyov puas tau npau suav no na. Cov saub nyob rau toj roob hauv pes saub qav kaws yog cov no na. Saub qav kaws no mas yog nyob tom hav zoov ces hu saub qav kaws, tiag tiag mas saub pob caum hmab saub pob caum ntoo xwb os. Muab tham no rau nej sawv daws paub. Ces thaum pom lawv lub tswv yim zoo zoo li no ces lawv khaus lav sees leb phav npem phuaj sav phooj sav sim xwb ces lub dag lub zog tsis muaj nrog saub lawv nyob lawm. Hauv niag hoo tauj ntxhw los lawv leb phav npem phuaj puag tim Los Tsuas teb tuaj mus ti rau teb chaws Amelikas, lawv kwv lawv tij nrov npe ces lawv muaj nuj nqis tshaj ib tsoom Hmoob sawv daws. Mloog zoo zoo kuv cov lus no, kuv cov lus no mas tham ntsia ntsees rau sawv daws cov hlwb no na. Kuv tsis yog ib tug neeg nyob rau ib rooj teb twg kuv tuaj txeeb tham tej lus no, kuv yog tus tuas tab tuas tim nrog saub niag hoo thiab saub auv pos laus nyob na. Cov tsoom kwv tsoom tij cov thawj coj sib txeeb nom sib txeeb tswv sib tua tuag, kuv paub txhua tus na. Nej xav paub nej xav noog mas noog kuv, nej txhob mus noog lus xaiv lawm. Lus xaiv lwm tus hais tuaj rau nej mas nws tua tus tod los nws hais tias tus tod xub ua rau nws no. Kuv paub txhua txhua tus cov tuam thawj xov thawj os. Hais rau nej cov saub txawv teb chaws huab noj huab haus na, ib tsoom Hmoob sawv daws, tsis hais cov nyob rau tim khaub fab los sib txeeb noj sib txeeb haus sib niaj hnub sib tog. Niag hoo yuav tua auv pos laus, auv pos laus yuav tua niag hoo. Kuv yog tus paub tshaj, xav noog hu tuaj rau kuv tus Facebook kuv hais lus no me. Nej xav tias ntshe nej thiaj paub, nej cov nyob puag tim no hnov paus tsw hais raws pa paus li yam tej dev, tsis yog tias raws tus hneev ho raws ntxhiab hneev xwb ne. Tus tsiaj nws khiav nws puag tod cia li tso ya mus xyov ncaj tsis ncaj los ua ib chim cov niag raws tus ntxhiab hneev mas tias puag tim no mas khiav rov qab los mus caum luag xwb ne. Nej yog cov ntawd xwb ne, cov nyob txawv teb chaws na. Saub nyob rau toj roob hauv pes, saub huab noj huab haus, saub leb phav leb phuaj, sav phooj sav sim. Kuv muab tham li no xwb, tshuav ntau ntau los nej mam coj los xav txhua yam nej xav tau ces kuv cov lus nyob hauv tag nrho. Kuv ho yuav tuaj tham cov saub nyob txawv teb chaws, cov saub tuam tab tuam tis nyob tom keeb tawb phom, dag li ub li no, niam txiv kwv tij neej tsa ntseeg nws ces tsuav yog nws kawm txawj ces nws tau dauv tawj los yawj ces los dag luag yuav ntseeg, muaj ib nrab quav ntaus hlwb tsawg, es tseem sau nyiaj rau cov saub ntawd na mus nyob rau tim ntsis phom mas. Es tuaj nyob rau tim teb chaws tim no kuv kawm txawj kawm ntse no ces kuv yuav nyob tom keeb tawb phom dag niam txiv kwv tij neej tsa. Nws tsis raug txoj cai nyob rau ntawm yus txoj kev kawm. Yog koj mus huab ntawm tus mab tus suav ces kuv tsis hais koj. Tab sis koj txawj ces koj los mus tab lub tab lub no sau kwv tij neej tsa, yog tsis pab ces tseem hais tias lawv tsis pab, tiam sis lawv quav tsis ntau li koj es koj los muab koj cov quav saum koj lub taub hau daus coj mus rau kwv tij neej tsa seb lawv puas txais koj cov quav noj, lawv tsis txais na. Peb tug kwv tij xwb los twb sib txeeb lub yim laj lub hauv qwj na. Amelikas mas kuv tsis paub los tiam sis lus Nplog mas lub huam khaub na, tus poj tha na, nyob rau txawv teb chaws na. Kuv tsis thuam nej tiam sis nej tuaj kawm tsis yog nej kawm txawj kawm ntse mus nyob tom ntsis phom tuag tus los xa tus mus nyob lawm. Nyob ua pawg ua lug tom no sib txeeb noj sib txeeb haus ntawm keeb tawb phom xwb nws. Cov saub nyob txawv teb chaws na, ib ob tug nyuag neeg xwb los ua saub li ub li no mus nyob tim teb chaws Los Tsuas muaj nyiaj lawm a tsij ncaj qha lawm tim Nplog, mus tsaws lawm tim Vav Tais Nab Qhoob Los Ve Cai, khiav mus nce phwv npiab koj sawv tib tug nce ntsees seb ib tauj li lub phwv npiab rau lub roob phwv npiab. Tus no kuv thiaj qhuas koj na. Nyob puag tim no khaus lab sees noj khaus lab sees haus cov niag saub khaus lab sees xwb ne. Ib tsoom me kwv tij neej tsa Hmoob, tsis yog kuv ntxub ntxaug, kuv yeej hu tuaj mus nrog tus ub tus no tham tas na, luag yeej qhia tias cov dag nej ces yog cov no thiab cov no tiag tiag. Ua li thaum nej nyob tim hav zoov li zoo li cas? Kuv qhia tias nyob tim hav zoov ces coj huj npem tib yam, khaus lab sees tib yam, xauj laj npas luam tib yam. Lawv thiaj tias koj nyob tim koj paub koj tuaj txog tim no koj xwj zoo zoo los kuv xwj zoo zoo na. Nej cov kawm taub kawm ntawv tom xu kub los, nej tsis los kawm los qhia Hmoob ua noj ua haus nej tseem hais tias tseem tshuav ib co Hmoob ruam ruam ces los dag tus Hmoob noj. Yog tsis mus dag tus mab tus suav lawm, paub tias mab suav dag tsis tau los dag tus Hmoob noj, los tab lub ub tab lub no sau niam txiv kwv tij neej tsa noj txog tom kawg hais tias poob peev no na. Nej xav kom zoo hais tias kuv tus neeg no tsis yog kuv tuaj nyob lub teb chaws no kuv yuav tsis tuaj tsa pob ntseg mloog nej txoj kev tswv lwj tswv kas na. Tos kuv muaj cuab kav tuaj hais hauv YouTube, hauv Facebook no na. Lus kawg no thiab vam thiab cia siab hais tias nej yuav to taub zoo li zoo to. Tsis yog kuv thuam nej na, cov lus no kuv tsuas muab nej cov rov qab los hais rau nej mloog xwb. Es nej txhob xav hais tias cas cov lus no yog muab hais rau nej hnov. Nej ua kis kis koos koos, ua miv sib tog li zaj nkauj no nyob rau hauv YouTube hauv Facebook, nta tawm rau cov me nyuam yaus li peb no pom, peb muaj cuab kav tuaj hais nej. Txaj muag dhau qhov txaj muag lawm, cas tseem nyob tej tus zoo nraug ua tav nkhaus cuab cees rau luag tej poj niam nej tau deev na. Ib tsoom Hmoob sawv daws, kuv cov lus no kuv yeej hu tuaj mus nrog ib tug neeg tseem ceeb tham qhia tej lus no tag nrho rau kuv lauj. Kuv thiaj muaj cuab kav tham lawm, tiam sis tus neeg no kuv yuav tsis qhia lub npe. Yog kuv qhia lub npe ces nej yuav muab tus ntawd ntxub yeej ntxub swb ces tus ntawd yuav raug nej ntxub ces kuv thiaj tsis qhia. Kuv cov lus xaus li no vam thiab cia siab hais tias nej cov quav ntau hlwb tsawg yuav chim os, ho cov hlwb tsawg quav ntau cov tsis chim na, los yuav chim tag nrho na. Es li no xwb sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua lwm phaj lwm video na. Luag tias Hmoob yog poj niam me qus, tsis txawj sib hlub niaj hnub sib tog, thiaj li rau tso mus nyob puag ntuj. Yuav yog thaum twg Hmoob thiaj sib hlub? Luag tias Hmoob yog cov nas txhoj fab, tsis txawj sib pab niaj hnub sib cav. Yav twg Hmoob nphav ces puas tsuaj tag.